Dziko la Malawi ndi dziko limene limayendera utsogoleri wa ndale wa democracy, ndipo mutsogoleri wa democracy anthu kapena kuti nzika za dziko zimakhala ndithu mmenemo ndi maufulu freedoms. Kuno kwathu ku Malawi malamulo athu akulu 1994 Constitution of the Republic of Malawi imampatsa munthu wina aliyense ufulu wa maganizo pa section 34 freedom of opinion komanso freedom of expression, ufulu olankhula zakukhosi. Ndiye pano pa Nyasa Voice Box tafuna tibweretseni kulankhula kwa Mr. Bula amene ndithu akulankhula mothamawa kunena kuti anthu amene akhala akusowa monga bambo Samia Sakreni komanso anthu amene anaphedwa ndi zigawenga monga Mai Victoria Bobe akuti iwowa ali ndi umboni wogwirika kuti chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika nkhanizi zikuwakhudza. Olati mutamanga pa polisi nkhanizi akuti iwowa sakuchita mantha akazifotokoza bwinobwino. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box timvere mkulu amene ndipo akamaliza timatini ya Malawi mutiuze maganizo anu kuti kodi nkhani zimene akukamba Mr. Bulazi ndizoona kapena mkulu mwina waongolawa kenaka kake kabibira kapena wasuta fodya wamkulu angofuna kuchita phokoso. Mutiuza ndinu in the comment section below popano pa Nyasa Voice Box. Amalawi choyamba ndikupaseni moni konse kumene muli, kutauni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja nthawi zonse ndimakulemekezani. Muzitetezeka, Mulungu azikudalisani kumeneko, chifukwa Malawi amene munkamuyembekezera kuti pakalowa apita Mutharika usintha panopa zafika poti mwana akamaliza sukulu kulibe kulembedwa ntchito. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi mafact no reverse. Lero Amalawi ndikufuna mutchere khutu lanu, musegule makutu. Amalawi ambiri mwazaza ku inbox kwanga kundilembera ma message kuchokera ku Facebook komanso ku WhatsApp. Mwalemba Abula mwasowa, Abula mwasowa, Abula mwasowa, Abula mwadya chibanzi, Abula chakukhazika ni chete ndi chiyani, mawu anu ndi madaliso. Ena zinafika poti a DPP kumandilowa mpanti mpaka kundipanga adi magulu a DPP. Zinafika poti a DPP pakana kumandigwira mabhatire ndikuyika nambala yanga kuipanga adi ku WhatsApp magulu a akulu a DPP. Ndiye ineyo ndabwera pa ground. Amalawi ndikukumbukira ineyo ndimakuwuzani zinthu moveka bwino kuti muzimvesesa zinthuzi. Leronso mundilole ndilankhule modekha, kaya audio yanga ikhala yayitali koma chomwe ndikufuna Amalawi muvesese. Uwu ndi utumiki uwu. Ineyo ndinu Amalawi ndi maso papapa. Kuona na maso ndi maso ine Mr. Bula ndinu Amalawi kumakuwuzani zisisi zimene ya DPP akupanga muziko lino. Kuopsa kwa DPP ambiri simukukuziwa. Mango sapota DPP nkuvala chiticheti cha DPP. Kuopsa kwa DPP simukuziwa ilo. Lero ndikufuna ndivumbuluse zisisi zimenezo. Patatenga nthawi yayitali mawiki atatu ine ndisanabwere pa ground. Mukumbukire ndinayikakamira kwambiri nkhani ya Samia Sakreni mwenye amene anabedwa. Ndinafika pa mapeto kunena kuti mwenye amnyamulira kunyanja kuti akamuphe. Ndipo ndinanena kuti Amalawi iwalani kuti mwenyeyi azapezeka. Ngati mwenye angazapezeke Samia Sakreni ine muzandichose chala ichi. Koma kufikira lero apolisi apereka uthenga zulo anena kuti alibe information ina iliyonse yokhuza mwenye Samia Sakreni. Ndikufuna lero Amalawi tiyambire pamene pa nkhani yathu kwinaku lero ndangobwera ndi zoopsa zokhazokha, lero sindikugawa kamba. Kufikira lero lino apolisi anena kuti palibe umboni uliwonse umene ali nawo wa Samia Sakreni. Ndipo Samia Sakreni sakuziwa apolisi kuti ali kuti. Ineyo ndinakuwuzani Amalawi kuti segulani makutu komanso tongolani maso muone
a DPP kukamuba mmwenye kumpanga demand ndalama zake zimene zinali ku banki anakokolola zonse pamwamba pake anammangirira miyala mwana wa munthu ndi kukamponya ku nyanja ya kumangoshi. Apolisi kufikira lero akuti alibe umboni. Kodi umboni umene apolisi amafuna ndi wotani? Tinaperekera umboni gwirani Gangata chifukwa galimoto ndi ya Gangata sana mugwire. Kodi umboni umene apolisi akufuna ndi uti? Amalawi lero ndikubwerezanso kuti Samia Sakren is no more. You will never see him again. Anathana naye a DPP, nyanja inakwirira, anammangirira chimwala kuti mtembo wake ukathere pasi pa nyanja. Lero lino ndikufuna ndikutengereni kwambiri ku nkhani yokhuzana ndi Victoria Bobe. Tayesesa kukhala pasi ndikufufuza kuti kodi chimene chinapangisa kuti Victoria Bobe aphedwe ndi chiyani. Nanga ndi chifukwa chiyani apolisi anakwanisa kukatenga akaidi ku ndende. Amalawi zonse tabweresa poyera. Ineyo ndimanena kuti aboma akamanena kuti amapanga kafukufuku wa ndege ndi aboza anthu akafukufuku amene amapanga zogwirika. Ife timakuza ndi zinthu mopanda mantha apapo. Zili ndi inu kuzitenga, zilinso ndi inu kuzisiya. A Victoria Bobe omwe anali ndi udindo ku chipatala cha Queens anapasidwa contract ndi a DPP. Amalawi pamene pande mundivesese. A Victoria Bobe chimene chinaphesa ndi kukayikira, kuvomera mwamantha, kuvomera moonesa kuti sanakhudisidwe kuti apange ntchito imene awuzidwa. A Victoria Bobe muziwe kuti msogoleri wa dziko lino ali ndi vuto la impsyo makidini. Msogoleri wa Malawi apita Mutharika ali ndi vuto la makidini. Pavute pasavute ulendo umene anapita poyamba ku chipatala anawuzidwa kuti akuyenera kuti apangidwe transplant makidini asopano. Ndipo apita Mutharika atabwera anakambirana ndi timu ya DPP akuluakulu ochepa chabe. Amenewa achisale ali momwemo, amukhito ali momwemo, komanso a speaker nyumba ya malamulo a Samia Sulemani ali momwemo, Gangata ali momwemo. Ndi pamene panatuluka nkhani kuti ayipeza bwanji ipyo anaganiza zokakambirana ndi Victoria Bobe popeza iye ali ku chipatala akhoza kungozimisa anthu amene akudwala amene alibe matenda a HIV kapena amene angopanga ngozi koma kana ali ndi moyo awachotse impyo. Anamulonjeza makobidi koma Victoria Bobe povomera anavomera monyinyirika. Anthuwa atasiyana ndi Victoria Bobe anakhalaso upo kuti munthu uja atha kuti ulula mapeto ake ndi mmene anampitisira zigawenga zimene zinakamupha. Ndi pamene Amalawi ndikufuna muvesese zili ndi inu kuzitenga kapena kuzisiya chifukwa Amalawi nthawi zonse ndinu agontha mkutu. Mmafuna munthu azikupasani switi inu mutafune switi muzisekerera. Simmafuna munthu akuuzeni chilungamo mmadana nacho inu Amalawi kaya ndi tulo tanji limene Amalawi kaya ndikuphikisirani. Apa ndi pamene a Victoria Bobe analuzira moyo wawo. A Victoria Bobe anawomberedwa ndi plani ndi akuluakulu a DPP. Ndi chifukwa chake mlandu wake wazungulira kuti apeze impyo zokwana 4 akaone imene ingakapange fit imene ingakakwanira apita Mutharika ku chipatala. Chifukwa nkuthekera kuti akapeza impyo imaone nthawi zina imakana simagwira, koma akapeza impyo 4 kapena 5 mwina imodzi mwa iyo akapita ku chipatala ku South Africa kwakumana ndi madokotala ku India ndiye kuti zikawathandiza. A Victoria Bobe anaphedwa munjira imeneyo. Amalawi ndikuuzeni kusintha kwa boma la DPP 2030
mamuna wake wa Victoria Bobe azalankhula chilungamo pa imfa ya mkazi wake. Panopa ngakhale mamuna wake wa Victoria Bobe takhala tikumunena kuti ndi amene anapha mkazi wake, koma mamuna wa Victoria Bobe azalankhula chilungamo boma ili likazachoka. Ndi pamene muzaone Amalawi ngati Amalawi muli ndi khumbo loti muzamve satane kuchokera kwa mamuna wake, imfa ya mkazi wake, ndipo pokhapokha DPP 2030 mutayichosa pa mpando. Ndi chifukwa chake Amalawi a DPP sanasiyire pompa, anapangabe mapulani nkumagwirani. Ndi chifukwa maona uchifwamba wophedwa mdziko lino anthu aphedwa kwambiri, amene aja amati akaphedwa ndifaka masowa pakana apezeka atamba kuonongeka thupi, kuti musaganizire kuti munthu wang'ambika pati watani ena anasoweratu mpaka pano. Amene aja amatengedwa ziwalo, amatengedwa impsyo, amatengedwa makidine kuti akapase apita muthalika. Omwe pano apita muthalika kupangidwa transplant impsyo ina ku South Africa. Amalawi segulani maso anu kumusankha msogoleri wokalamba nkuti kumve iyi mbudzi ya munthu khala yapa akukuukirani akukudyani ndi manena amobwereza munthu ndikamba uyu. Amalawi mutha uyu, munthu woti watha munthu uyu, malizatsi yake akuyendera impsyo za anthu muziko. Anayipanga plani kuchokera patali a DPP. Ndiyitaneni apolisi, ndiyitaneni mukandifuse mafunso. Tili ndi umboni wokwanira ndifake ndikulankhula izi kuntundu wa Malawi, ine ndi Mr. Bula. Tili ndi umboni wogwirika, apolisi takhala tikukuwuzani kuti mfinyeni mamuna wake awulula, akanawulula zimenezi chifukwa mkazi chilichonse chochitika samalephera kuuza mamuna wake, ndipo mamuna wake akuziwa koma ali ndi mantha. Lero ndizi kuphedwa kwa anthu wonse muone Amalawi, muone kupita kwapita muthalika kuchipatala, kuphedwa kwa anthu kuja kwapanga zii muziko. Apita nazo impsyo za anthu kuti akayese makidini au anthu akayikirira apita muthalika akhaleso ndi moyo wasopano. Ndi chifukwa chake anachosa road block kuti achifwamba amene anatulusa ku polisi zigawenga zimene anapanga nazo mgwirizano. Ifeyo tikufuna inuyo mukatigwirire ntchito iyi. Apo bi mukhala ku ndende zaka 20 mene anakugamulirani pa court. Apo ayi tikutuluseni mukatigwirire ntchito. Akukagwira ntchito yomapha anthu kumachosa ziwalo. Ifeyo tikunena panopa kuti 2030 boma limene lizalowe lizabwezerese zigawenga zimene zijazo ku ndende, muzazifinye pa ntchito imene agwira kumasowesa anthu mmuzi pofuna kuatenga makidine kukapasa apita muthalika. Malangizo wanga kuapita muthalika ndi awa. Anthu ambiri amene aphedwa kuatenga impsyo kuti akapase inuyo apita muthalika, anthu amene ajaluza miyoyo, okondedwa awo alibe mtendere tikunena pano. Mafamili yawo amathandizidwa ndi anthu amene aja. Inuyo mwachiona cha nzeru kuwapha anthu mwatenge makidini. Lero muli kuchipatala mukupasidwa makidini. Lero dziko lonse lapasi likuseka Amalawi ndi president wawo kulephera kungomanga chipatala ndi kuyikamo zofunikira. Mwapang'ono nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi mopanda mantha. Amalawi zili ndinu kukhulupirira akapena ayi. Chifukwa Amalawi ndinu agontha makutu. Ndinakuwuzani Samia Sakireni sazaonekaso aponyedwa ku nyanja. Amene ali ndi umboni kuti Samia Sakireni ali apa abwerese osusana nane. Ndinanena kuti Victoria Bobe anaphedwa. Amene angaperekere umboni wokwanira apolisi mugwireni mamuna wake. Ngakhale sana lakwe koma ali ndi cholankhula munthu uyu, ali ndi mantha munthu uyu. Koma 2030 DPP kukazachoka umboni ndi zogwirika zizapezeka. Ndi zimene muyembekezera a DPP kuti anthu amene mwachosa impsyo mafamili yawo azaziwa.
ndipo ochosa ipyowo azalowa ku ndende, azabwereranso ku ndende. Mtendere mziko uzapezeka. Sima imene mukutipasa mziko lino ndi apusipusi, yani sima ife tikugwireni. Lero ndizomvetsa chisoni malubino muziko sakupezeka. Nkhani ya chuma mulibe mtendere muziko lino. Mukumva bwanji apita kuthalika inuyo muli ndi zaka 90. Mukukachosa impyo ya munthu amene ali zaka 24 kukuyigirani inuyo. Kuzikonda, kufuna moyo ukhalepobe azanu achoke moyo. Ndiye palibe chisisi paziko lapasi. Ife tinabadwa kuzaulula zisisi paziko. Chifukwa ngakhale a DPP pomupha Victoria Bobe sadaziwe kuti anthu azaziwa kuti tagwirizana naye ganyu woti apeze maimpyo kuchipatala. Pomupha Sakireni, pomugwira Sakireni a DPP, maona ngati ziko silizaziwa kuti Amalawi azaziwa kuti amene wapanga chipongwe chinditi. Mutango mugwira siku lomwera Amalawi osanang'ong'oza kuti DPP. Kufikira lero tikunena kuti munthu uja munamupha munakaponya kunyanja ya kumangochi. Lero lino mundilole Amalawi ndili ndi zambiri zolankhula. Koma ndilekere pompa kuti Amalawi muvesese kuphedwa kwose kwa anthu amene amaphedwa ndi ganyu wopeza ipyo kuti akampase mtsogoleri Peter Mutharika kumene ali kuchipatala. Panopa anapita kukapanga transplant impyo za azimayi amene aphedwa muziko lino. Koma ndikunena kuti Mulungu akukanthe kumeneko. Umwalire kumeneko kupanga operation iweyo ndiwe munthu osafunikira mziko mbuzi ya munthu. Ndikuuze linonse amene mmandipanga adi m'magurupu a DPP. Ineyo sindingajoine DPP, olo zimavuta zimatani, olo mmandizondosa, olo mmandiphwisira. Chifukwa tikaona muziko lino ngakhale atola nkhani yenewa DPP inagwira mabatire. A Brian Banda ndi mtola nkhani odalirika ngakhale Malawi amene ali kumuzi, kukapolo, kukalonga. Amavesera kuti a Brian Banda akunena izi. Ngakhale munthu amene ali kuthabwa kuchikwawa amavesera kuti kula Brian Banda mtola nkhani. Koma pano a DPP agwira mabatire a Brian Banda pa. A Brian Banda pano angokhala ngati nkhumba yoti ayifinya mabatire. Palibe cha zeru. Afinyidwa mabatire ndithu mabatire afinya a DPP. Steve Konda Banda. Nyamata wantali wakuda wabwino handsome. Koma DPP yamfinya mabatire. Afinya mabatire a Steve Konda Banda. Pano angolankhula mbwerera. Mabatire afinyidwa a Steve Konda Banda. Mwana handsome uja mabatire afinyidwa. Tikamapita kuchikwawa, tikamapita kunsanje, tikamapita kumangochi, anthu amanena za Steve Konda Banda. Ndipo ineyo ndikunena kuti Steve Konda Banda is a handsome guy. Koma panopa DPP yamfinya mabatire akungolankhula mbwerera. Zukani atola nkhani auze na Malawi chilungamo. Ndi chilungamo chomwecho chimene izagula ndisani mabatire yanu kumanja kwa DPP, mabatire amene afinyidwawo. Taimvereni kulinji pano angolankhula mbwerera mwafinyidwa mabatire. Taverani maprogram apa Zodiac apa Times mwafinyidwa mabatire. DPP yafinya mabatire. Azimayi kule azimayo ana Selina Mkaka Dumbula okongola ometa panki afinyidwa mabere. DPP yafinya mabere sakutukuluka sakutakasuka ya azimayi ma beautiful girl mwafinyidwa mabatire. Imene ndiye tibati DPP. Koma 2030 Amalawi agombola ni mukapolo ofinyidwa mabere. Ine ndi Mr. Bula awa ndi ma fact no reverse. Take it or leave it. I'll be there soon.